Coch yw'r lliw mae pawb yn deisyfu yma yn y sioe amaethyddol wrth ddod i'r prif gylch, ac mae'r rhosyn a'r garden goch wedi wobrwyo yn yr adran B. I'r dosbarth gaseg fagu hun a'i hebol a'r wobr gynta yn mynd i Cawod Summertime. Yn eiddo i Mrs Karen Cheetham allan o Cawod Bronzewing a Cennen Seraphim. Second place was 64. Felly, ail safle yn dosbarth y caseg hun gyda'i bol wrth droed yn yr adran B, Dorothy Bufton, Treflan Prydwen. Felly mae'r wen yn dangos bod y wobr gynta yn talu ar ei ganfed am yr holl waith caled sydd wedi bod yn digwydd wrth y fagu. A dyma ni'r gaseg fagu hun ddath i'r brig gyda'r adran B. Llon gyfarchadau gwresog i Cawod Summertime yn cael ei dangos gan Mrs Karen Cheetham, a hi hefyd sy'n berchen ar yr un ddath i'r brig.